gogledd, yr prif gylch, tuag at y ceffylau Rhanfrid a'r beirniad yn yr het binc. Deirdre Powell, brydfa Langarth, yn edrych ar y dosbarth nesaf. Y Caseg Gwag neu Adfarch o dan 148 cm. Y ponis i fod yn rhwyddach i egluro. Ni'n ymuno ar dosbarth a i weld y cerdyn coch yn cael. Ie wir, y cerdyn coch yn cael ei gyflwyno. Mi oedd 9 yn y dosbarth yma. Dosbarth Caseg Gweigion neu Adfarch, 4 mlwydd oed a throsodd. Dosbarth da, Owen, yn ei blwyddyn hyn. Ydy, mae hynny'n wir. Ni'n gweld y Rhanfrid Cymreig, ni'n gweld y niferoedd yn mynd i fyny, yndyn ni, Rob? Dwi'n siŵr os ti wedi sylwi ar hynny, ond mae'r dosbarthiadau Rhanfrid wedi bod yn gyson iawn. O, ma nhw. A dim gwell, wrth gwrs. Ni'n gweld bod yn ennill y dosbarth hyn yw Parkinson a Thompson. Romano Quickstep. Romano Quickstep wedi cael ei fagu gyda Jennifer Gilchrist, o'r Caseg o Rotherwood Flamenco, ac y march yw Dean Hills Royal Portrait. Wel, wrth gwrs, Rotherwood yn gyfarwydd iawn, yn enw cyfarwydd iawn hyd yn oed gyda'r Rhanfrid Cymreig. Wedi â crynlwyddiant yn y gorffennol. Yn ail wedyn, mae gyda ni Jeanette Walker, Robjan Miss Dior. Y tad fan hyn, Cawod Bronswing a'r fam Shillito Miss Moneypenny. Ac yn drydydd fi'n gweld i Vicky Wigglesworth, Tidesbrook Tops Cat. Felly'n gyfarwydd yn y Vicky yn dan gyfrwyn, dyn ni gyda'r cofiau Cymreig wrth gwrs, ond heddiw yn arddangos Rhanfrid Cymreig mewn llaw. Oeddi, mae'r safon yn gryf yn yr adran Rhanfrid ac fel hyn gadeirydd yr gymdeithas y ceffylau Rhanfrid mewn amhlesion lygad i, mae rhaid gweud. Mae Deirdre wedi cael dosbarthu da i ferniadu. Achos mae rhaid gweud y gwir. Mae'r adran gallu bod yn bach yn wan. Hynny'n hollol wir. Beth ydi bod yn syndod mwyaf i fi yw y ffaith bod cymaint wedi troi fyny. Felly yn y dosbarth yma mi oedd 10 wedi cofrestru. Wel, mae 9 o'r rheini wedi dod ger bron y beirniad a mae hynny wedi bod yn gyson gyda'r dosbarthiadau eraill hefyd. Felly mae rhaid bod hynny'n arwydd o barch tuag at y beirniad Deirdre Powell, brydfa Langarth. O, di wir. A dyma ni, fe adwn ni enillydd dosbarth yr Caseg Gwag neu Adfarch, poni yn yr adran Rhanfrid a dyma fe. Romano Quickstep i W. Parkinson a Jane Thompson, y gorau o'r ponis o dan tair blwydd.